Presidénsia, entrevista ba saudoza Dona Isabel, saúde durante nia Prontu ona? Di'ak, dala ida tan bondia ba ita hotu. Hanesan ekipa médika ne'ebé ke destaka mai iha rezidénsia Señora Isabel da Costa Ferreira, husi Hospital Nasionál Guido Valadares. Ami hakarak fahe informasaun ba ita hotu ligadu ho fayesimentu Señora Isabel da Costa Ferreira nian. Bom, hanesan ita hotu hatene katak Señora Isabel da Costa Ferreira, ha'u hanoin, durante ne'e ita akompaña hela. Señora Isabel da Costa Ferreira sofre moras colon cancer, ou ita bolu dehan kankru iha ninia intestinu. Ne'ebé ke tama ona iha faze terminál. Atu informa de'it ba na'i-ida sira katak Señora Isabel da Costa Ferreira matebian durante ne'e halo tratamentu ou hahú halo ninia tratamentu iha hospital, Gleneagles Hospital iha Singapura, hahú kedan tinan kotuk iha 9 de 22. I durante ninia estájiu iha Singapura, ou durante ninia tratamentu iha Gleneagles Hospital Singapura, Señora Isabel da Costa Ferreira halo tratamentu, halo kemoterapia, halo radioterapia, i halo mós operasaun ba nia moras. I iha Singapura ne'ebá, tratamentu la'o kuaze tinan ida. Hahú kedan husi dia 9 de marsu, fulan ida. I atu dehan de'it, desizaun ne'ebé ke Señora Isabel da Costa Ferreira deside hakarak fila mai halo tratamentu iha Timor. Entaun durante ne'e ami organiza i koordena ho hospital, Gleneagles Hospital Singapura, ho ekipa médika ne'ebé durante halo tratamentu ba nia iha Singapura. I ida-ne'e bazeia ba matebian nia pedidu. Haree posibilidade oinsá nia hakarak halo tratamentu iha Timor de'it. Depois de koordenasaun, nia organiza ninia tratamentu, komunika mós ho Hospital Nasionál Guido Valadares, i diretiva Hospital Nasionál Guido Valadares deside ami na'in-haat destaka mai iha señora nia rezidénsia atu kontinua halo tratamentu iha nia rezidénsia. Entaun ne'e na'i-ida sira haree, iha ne'e doutór Mendes Pinto, espesialista sirurjiaun, señór Abílio Oliveira, enfermeirus, i señora Olímpia, enfermeiru ida, i ha'u rasik, João Teodoro Amaral, espesialista iha hematolojia. Entaun durante ne'e, ami halo tratamentu iha señora rezidénsia rasik, ne'ebé ke hetan apoiu másimu husi, tantu husi ita-nia ospitál i husi Gleneagles Hospital Singapura. Atu dehan de'it, Hospital Gleneagles, selain ami iha apoiu kona-ba insumus, ai-moruk, i iha mós ami iha regular meeting ho Gleneagles Hospital. Ami iha Zoom, ami iha koordenasaun regulár, oinsá atu atualiza señora Isabel ninia kondisaun saúde. I atu dehan de'it, depois de halo tratamentu kuaze fulan tolu iha Timor, infelizmente, moras ne'ebé ke ohin ha'u temi ona, señora Isabel ninia moras ne'ebé ke tama ona iha faze terminál i la konsege responde di'ak ba tratamentu sira ne'ebé ke ami fornese ba. I hodi kalan, por volta de 8 horas, 48 minutos, señora Isabel da Costa Ferreira husik hela hakotu nia iis. I aproveita mós atu hato'o ami-nia obrigadu wa'in, liuliu ba hospital, Gleneagles Hospital Singapura, ekipa médika sira ne'ebé ke durante apoiu ami. I hakarak mós hato'o ami-nia agradese wa'in i obrigadu ba ami-nia diretiva tomak iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Obrigadu. Oke, atu konfirma de'it karik, matebian durante enfrenta ka sofre moras ne'e durante tinan hira? Atu dehan de'it, hahú ho ninia diagnóstiku, iha hahú kedas iha 2022. Depois de kuandu deskobre nia moras, destaka kedan ba iha hospital, Gleneagles Hospital Singapura. Ne'ebé ke hetan akompañamentu husi doutór Mendes Pinto rasik i señór Abílio. I bá kedan iha Singapura. I hahú husi ne'ebá halo tratamentu iha Singapura. Kuaze tinan ida resin. No, i tratamentu ne'e iha mudansa ruma? Sin, foufoun kuandu hahú tratamentu, konsege iha mudansa. Se atu dehan konsege responde ba tratamentu sira-ne'e. Maibé hanesan ne'e ami temi ona dehan, infelizmente moras ne'ebé ke señora sofre ne'e, moras ne'ebé ke tama ona iha estádiu mahir, iha faze finál ba iha ninia ai-moras. Ne'ebé ke iha tempu balu responde, i infelizmente labele responde kompletu ba iha tratamentu. Signifika bainhira moras deteta, nia moras antes tomak. Nia mak foin deteta ka oinsá tanba hetan moras ne'e ba Singapura i hetan fali iha estasaun ne'e. Infelizmente, moras ne'ebé ke señora Isabel sofre ne'e, moras ne'ebé ke komesa señora sente nia sinais i sintomas ne'e, wainhira bá halo konsulta i bá iha ospitál, bá duni doutór Mendes ho ekipa, i deteta duni, mas deteta ne'ebé ke iha ona faze finál. Obrigada. Obrigadu. Bom, ko'alia uitoan kona-ba moras kankru ne'ebé ke señora sofre ne'e, infelizmente la iha kauza prinsipál ne'ebé ke doutór sira, tantu ami ho Singapura, la identifika loloos ninia kauza husi ninia moras. Obrigadu, obrigadu. Obrigadu.